nasi pastinya. Kemudian ada YouTube, ada tahu, lalapan brokoli rebus ya, sama timun, pare, dan juga sambal terasi. Ini YouTube ini buat yang belum tahu, biasanya hidup di pesisir pantai. Ini alhamdulillah kemarin dapet. Kalau nggak ke pantai, nggak dapet ini. Ini dikasih jeruk dulu ya. Oh, seger banget. Nih, aku udah cuci tangan ya. Sebelum makan kita berdoa terlebih dahulu. Amin. Minum dulu. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sambalnya seger banget. Pedas. YouTube ini rasanya kayak udang, tapi nggak ada dagingnya. Gurih banget. Makbel. Pedas. Ini brokolinya direbus setengah matang aja, jadi masih kriuk-kriuk.
seger. Pedas, tapi bikin lagi. Pedas. YouTube ini biasanya dimakan buat cemilan aja, tapi pengen tak makan sama nasi karena gurih-gurih banget kayak udang kering. Cuman ini nggak ada dagingnya, jadi cuman kraus-kraus aja soalnya masih kecil. Kayak makan jagung. Bentuknya kayak gini. Nggak jelas ya. Nah, kayak gini. Kayak kutu. Tapi enak.
habis. Titik penghabisan. Kalau buat cemilan, enak. Habis. Alhamdulillah. Terima kasih sudah menonton video hari ini. Semoga kalian suka dan terima kasih. Wassalamualaikum.